Sur l'étagère la plus haute dans ma chambre au plafond bleu, il y a un château fort. Il tombe en ruine depuis des années. Il n'a d'ailleurs jamais été entier. C'est un château fort que j'ai construit avec papy. Ce sont des blocs de plâtre gris collés les uns sur les autres, comme un vrai mur. Une tourelle et un toit en carton qui ne tient pas. Chaque fois que je reviens ici, je le repose au sommet du château. C'est la touche finale, c'est l'élément capital. Il ne faut pas qu'il tombe. Les quelques briques détachées sont cachées dans l'enceinte du château. Devant, un chevalier qui porte un drapeau. Je ne l'aimais pas quand j'étais petite, parce qu'un jouet de chevalier, c'est pas pour une fille. Mais je n'aimais pas beaucoup mieux mes Barbies. J'ai fait de la danse. J'aurais préféré faire un sport de combat. Mais comme j'étais une fille, je ne l'ai pas demandé. Pourquoi est-ce que j'ai fait de la danse ? Pourquoi est-ce que je mettais ce tutu rose et ces chaussons roses ? Pourquoi est-ce que je courais gracilement sur cette scène noire plongée dans la lumière crue qui nous plaquait comme des insectes ? Nous, petites filles dociles, gentilles, jolies. J'avais besoin de crier. J'avais besoin de me battre, de sentir qui j'étais, ce dont j'étais capable, de voir rugir la force en moi, que mes bras s'élancent en avant, que mes poings frappent, que mon regard noir, le plus noir, transperce les garçons que j'ai tant aimés et tant détestés. J'avais besoin de faire peur, de leur faire peur, de ne jamais avoir peur d'eux. Frapper, comme une fille, comme cette petite fille qui avait tant de colère en elle, qui a tant de colère en elle, qui ne sait même pas d'où elle vient, ce qu'elle fait là, pourquoi elle emplit tout entier son petit corps qui se transforme. J'ai écouté cette petite fille, enfin, petite fille à qui on a dit de se taire, quand elle râlait, quand elle criait, quand elle parlait mal, petite fille à qui on a dit petite peste, pourri gâtée, moche et conne, à qui on a dit arrête, arrête de râler, arrête de souffler, parle mieux, ne crie pas, laisse faire, laisse-toi faire. Prends sur toi, ma fille, prends sur toi. N'en fais pas tout un drame, ça ne sert à rien de s'énerver. Mais ne t'énerve pas comme ça, enfin, que tu es brute, que tu es impulsive, que tu es chiante. Je me prends dans les bras, assise dans la baignoire, et l'eau qui m'entoure et ruisselle le long de mon dos, de mes bras, de mes seins jusque dans mes poils. Je me murmure des petites choses, toutes petites, minuscules, mais si grandes, si grandes. Je me dis, ne t'en fais pas, ma fille, berce-toi. Tu iras bien. Tu iras mal aussi, c'est certain, et je ne sais pas comment t'en consoler. Tu iras voir l'océan, tu iras respirer là-bas, sentir l'air salé picoter ta peau blanche, et ça te fera du bien, tu te sentiras chez toi. Tu ne te sentiras tout de même pas pleine, pas encore. Il t'en faudra du temps pour te sentir entière, mais ça viendra, je te promets, ça viendra. Je me murmure des choses dans l'eau trouble de cette salle de bain blanche constellée de lune et de soleil qui me regarde, qui me surveille ou me protège. C'est une grande salle de bain. Elle prend un tiers de mon appartement. Il y a 4 spots au plafond et un miroir très lumineux. Je peux y voir tous les défauts. Mais ma fille, tes défauts s'en vont sous ton regard. Tu les aimes de mieux en mieux, ou plutôt, tu les oublies de mieux en mieux. Et c'est bien, c'est doux, de les caresser du bout des doigts comme pour leur dire « Je t'aime ». Bien. Pas « je t'aime » non plus. Je t'aime bien, ça suffit. Je t'aime bien et t'es là. Je t'aime bien et tu tiens, tu braves, tu fonces, t'es brave. T'es fort, t'es là, c'est ce qu'il me faut. C'est ce qu'il faut à mon cerveau qui s'agite, qui avance, à mon esprit qui vit et qui projette. Toi, il faut que tu tiennes, même si t'as des défauts. Mais ils sont si petits, si insignifiants. Ton physique n'a d'importance que pour ceux qui ne te connaissent pas. Et moi, je me connais.